No, dem don comot. I wish dem go suffer for happy. I wish dem go suffer for happy. I wish dem go suffer for happy. I wish dem go suffer for happy now. I don't know they suffer anything. The doctor don first come. The doctor don come. Don go. Even nurse don still come, don go. Na me one day. My people, wahala be like bicycle. The girl wey that man, well, the girl wey dey maltreat the pikin today, e don come out to say the boyfriend don beat am, say him dey hospital. The thing come shockalize me. When me I see her for hospital just now, she dey cry. I no understand why she dey cry. The thing still dey shockalize me up till now. Me go put the video, make una see am, my people. Because me, I no just understand the kind cry wey this girl dey cry just now. He say he dey hospital. Because as she do video, say he pikin. Say we go meme he pikin because of say the papa no dey care. Today now, na she dey hospital. Hey. My people, make una come hear story o. Make una come see video. The thing dey shockalize me o. Me, I no understand. I no fit dey talk. This video wey I dey do, dey do am for everybody. On est sérieux. Ryan et moi, on va vraiment vous aider. Cette ferme, c'est chez moi. Elle me permet de garder les pieds sur terre. Me don leave Austin Ogemoyi. Yesterday, day for yesterday, Ogemoyi, the boss, the boss. He say he go tell his wife make he kill himself, no be me. Day before yesterday, as I wake up yesterday now, na so my chest start to dey pain me, start to dey hurt me like pepper. Even though I drink water, e be like say dem put pepper for inside my stomach. If I take anything, e go be like say na pepper na I put for inside here, under my chest. Today now, because since yesterday, I no come fit bear the pain. I don even lean. Now I take the hospital, so Austin Ogemoyi, I don leave you. I don leave you, na be I don leave you. You no fit dey curse my family. Dey insult me, dey go anywhere, everywhere. Pikin wey you give me, wey you abandon for me, you no dey take care of the girl. Since I born that pikin wey you give, na me dey take care of am. Day for yesterday, say you tell your wife make e kill me. Yesterday, I start to dey sick because I no get mother, because I no get brother. I no get who go fight for me. The girl wey you wan kill me for now, Who go come take care of the Purity? Na be wetin I ask you, Austin Ogemoye, the boss, the boss. I know say una no fit kill me. Because una no be my God. Since I lost my mother and my father, even my mother family want make we die. God no gree. How much more you wey I born for? Wey be say I no do you bad. I no get anything wey I do you, Austin Ogemoye. You no let me rest. You no let me get peace. Every time I call, you insult. My mother go ask you. Na you dey really dey do me wetin you dey do me. Without I no do you anything. My God go ask you. My mother, my father wey die go ask you. My pikin Rejoice wey die go still ask you. My sisters wey dey alive, Gladys and Joy, dem go ask you. A lot of my friends go still ask you. Abieden abienue. Imani wa bosho baby yalume. Utamana Venetia. Say your wife go kill me. Yesterday night I no fit sleep. I vomit throughout. I dey dream dem lock me for inside cage. I no fit wake up for the dream. I no fit comot for inside the cage. I wake up. My body be like wetin dey beat. If I drink water, my chest go dey pain me like say I put pepper for inside. Your mama wukọ wa gbona ẹ wukọ. I'm a strong woman. Oh, man, don't cry again. I still say you wan kill me, oh. I still say you go kill me. Na two children dem don give me since morning when I take come. I no get strength again. I no get strength again. I no get strength again. My children go ASUU now. I wan cry again. I wan cry again. I wan cry again.